Ilmend umulli wis 55 n tmettant umeɣnas Imac Ɛmer, yettwahegga-d ass n lǧemɛa 6 furar, d ass n ssebt 7 furar, yiwen wahil usmekti-ines di temdint n Tizi Uzzu akked taddart-is, taddart anda yenḍel deg At Meṣbaḥ i tɣiwant n At Dwala neɣ Bni Dwala. Ass n lǧemɛa, ɣef lewhi n 9 n tṣebḥit, tettwahegga-d yiwet n tegnit uṭreḥḥem ɣef ṛṛuḥ-ines, zdat uẓekka-ines di tmeqbert n At Meṣbaḥ. Ass n ssebt, yettwahegga-d yiwen wass unadi neɣ une journée d'étude ɣef umecwar n Imac Ɛmer i yellan d imḍebber amezwaru deg Itri Ugafa n Tefriqt neɣ l'étoile nord-africaine. D ass ideg ad d-ilin isurag deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. D isurag ara d-qeddmen sin iselmaden isdawiyen, wigini d Mass Saɛid Cemmax akked Karim Ṣalḥi. Dima deg wemkan, ad d-tili diɣen yiwet n tefsirt neɣ l'exposition ɣef umecwar n Imac Ɛmer i iɛacen gar 1895 armi d aseggas n 1960. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.